Eesti tippmodelli eelmine osa kujunes ootamatult pingeliseks. Sa oled juba valmis siit majast lahkuma. Mis toimub? Esimene fotoshoot, siis ma tundsin, et läheb halvasti. Ja siis nüüd üks teine veel halvemini. Ma ei tunne, et ma enam hakkama saaks. Ta nüüd sai teada, milline see modelli elu tegelikult on. Aga selles osa on sul jah õigus, et need mõlemad fotosuudid pole olnud kõik õnnestunumad. Ma ei taha koju minna. Üha suuremaid pingeid tekitab ka noorte vahel vaikselt tärkav armastus. Miks sa seda arvad, et mulle meeldib tunnetega mängida? Saatest pidi lahkuma Kristina. Sinule jäi see viimaseks võimaluseks. Suht teadsin, et lähen. Täna proovib Kerilien taaskord leida. Nüüd mul on vaja peavale rohtu. Kindlasti paha vaja, sest ma olen lõhke maas. Mul on seda Hanna ükskõik mida. Keskenduda pole siiski lihtne, sest modellimajas on koos tõeline isiksuste paabel. Keril, ta ei taha väga suhelda meiega või ta ei nagu ei avalda soovi. Tüdrukutest ma pigem hoian heemale. Poistega suhtlen vabalt, et nad olekski nagu mul siis sõbrannad. Ka poisil ja poisil on vahe. Mitte kõigile ei ole antud olla südamedaami Robin Hood. Robin Hoodiks sobiks Hendrik. Mina olen Aadli Preili, on ju? Ma võin olla kes iganes. Kas see on nüüd nool otse südamesse? Ma tean, et ma meeldin talle. Sa oled Hendrikust nüüd sisse võetud? Ta meeldib mulle, ma ei ole edes sisse võetud. See on isegi kohati nagu mõnes mõttes häiriv, et siin kõik tahavad kedagi kogu paari panna. Alati, kui sa näed teda, siis su silmad löövad särama. Sulle meeldib mängida inimeste tunnetega, mis on inimest väga paha asi. Miks sa seda arvad, et mulle meeldib tunnetega mängida? Aga miks siis seda üritada varjata? See asi on vastastikune. Ei ole. Ka tema on sinust sisse võetud. Soovisin tütarlastele head tööd. Tõusev päike leiab eest väga näljased modellid. Tippmodelli tiitlist magusam saab olla ainult üks asi. Modellim on kõige parem. Aga miks sa sealt valget jäätest siis? Kes siin vähem kolorel? 240 jäätest tuleb seda maja ja modellimajas. Me oleme nii paksuks läinud. 240 jäätist. Kuuldused jäätiseorgiast on jõudnud kohtunik Urmaseni. Ega see on see üks kohtunikest. Nüüd Toomas Volkma võtsi teine. Urmas. Jah. Tere hommikust! Rõõm näha, et olete vähemasti mulja modellimaja päris hästi sisse elanud. Kas te sööte hästi? Jaa. Mis te nüüd näiteks täna hommiku sõite? Kohukest? Jäätist! Hommikusöögiks! Ma tunnistan ennast täiesti süüdi jäätistega. Okei. Palju te neid jäätisi olete juba ära söönud? 240 jäätist nädalaega. Ja sokolad on meil ka otsas. See on iga päev mingi 4-5 jäätist olen ära söönud. Hommikust ma ei söö, siis on jäätist. Õhtul ma võtan hästi natukene ja alles on jäätist. See on natukene lapsik. Aga selleks, et igal hetkel ennast oskaksite paremini vormis hoida, et just enda kommide ja muude asjade vastu võidelda, on meil väike üllatus teile täna. Nii, minuga on täna üks Eesti parimaid bikini fitnessi harrastajaid ning personaaltreener Tatjana Kait.
väga meeldib . Võib-olla siin mõni on juba juurde võtnud . Ei ole eriti palju juurde võtnud , ma ei usu , ma arvan , mingi 1 kilo . See on selline salakaval asi , et see tuleb nagu üle päeva , nii et kui panegi tähele , et lähete castingule , tõmmatakse teile kliit selga , see lukk ei lähe teile selja tagant kinni . ja ma ei tea , kelle siis rohkem häbi on , kes siis selle , kes seda lukku tõmbab või teile endale , eks ju . et selleks peab olema täiesti valmis , et kuidas enda eest hoolitseda ja ütleme Tatjanaga siis me saamegi sellise hea treeningkava , mida saate ükskõik kus , on tal vaja sellist paar ruutmeetrit enda ümber . seda trenni saab teha igal pool tõesti , oma toas või kuskil välles , et vahet pole . mahutage ennast niimoodi , et oleks ruumi . nii , aga siis alustame soojenduses . nii , kätte lendamine lihtsalt . puusaringid . ja väiksed kükid . siis tuleb diagonaalist aga astet . põlv läheb rinnale ja niimoodi üks jalg 15 korda järjest ja teine jalg 15 korda järjest . Kevin viilis täna hommikul trennist . ta lihtsalt võttis oma mugava positsiooni sisse , viskas päevitama ja vaatas , kuidas naised hüppavad . no päris modellimaailmas ikka väikse nohuga sa lähed alati lava peal . pane tööle oma jalgu , pane tööle oma tagumikku . jätkame 15 veel . noh . viimati tegin niimoodi trenni , kõvast trenni . siis kui ma käisin veel trennis . ma ei tea , trenn peakski olema raske , kui sa teed 8 kükke , siis puhkad 2 minutit , no ja on küll . sellel ei ole mõtet . üldfüüsiline nii tugev ei olnud , kui ma lootsin . Süda läks pahaks . täna hommikul oli trenn sellepärast , et me natukene liigutaksime ennast peale selle , et me istume ja sööme magusat ainult . aga see ka tegelikult harjutas meid tänaseks õhtuks , sest meil on moeshow , kus me siis oleme , kas siis ma ei tea , kas pesuväär või siis bikiinides . grimmitoas ei aima modellid veel halba . meeles mõlguvad rand ja bikiinid . tuju on ülev ja ootused kõrgel . Lähme peale . me oleme linnas , siin on elu , siin on Tallinn , me oleme siin . tere , modellid . täna hommikul pidite te hakkama saama eriti kuumades tingimustes . nagu te teate , on üks raskemaid külgi modellide elus erinevate olukordade ning keskkondadega kohanemine . tihti tekib olukord , kus te peate kollektsiooni pildistama väga pikalt ette . näiteks visatakse teid talvel õue bikiini šuudile ning selleks , et te sellest olukorrast väga hästi aru saaksite , oleme toonud teid siia jääpaari . Teie ülesanne on veenda kliente ning vaatajaid , et teil on soe ning mugav olla . kas te olete valmis ? lävepaku taga entusiasm jahtub väga otseses mõttes . ma loodan , et sellist emotsiooni teil tegelikult laval ei ole . sest praegu on teil veel soe , kuid pärast katab teie keha ainult bikiinid ja kontsad , mis tähendab seda , et ei mingit jalavärisemist , silmad pehtmeks ning väga tähtis on jääda rahulikuks . ning loomulikult see , et mitte keegi teist homme haigeks ei jääks . meil on juba kurk valus ja rahuldab kõik seda . mul on käed niigi juba nagu jäätükid . mis see väike külm ikka mehele teeb ? loed 3 minutit teed poosi , 1, 2, 3 ja tagasi . seisad siia , teed veel ühe poosi , pöörd ümber . 1 ja kõik . sihuke lühike lõpp on . 36-7 poosi , see kurat . kui sa müüd näiteks neid shortse , sa oled mingi mureliku näoga , siis keegi ei taha sul neid osta , sa müüd seda emotsiooni . see ei ole hea nägu . ei ole , sa lähedki sinna jahutama ennast .
nuplusriided. Veel ägedamad oleks ja see väljakutse veel raskem. On mul teile instrumentaariumi päikseprillid. Nii et olge eriti ettevaatlikud, kus te kõnite, kuidas te astute ja kuidas te lavalt tagasi saate. Kas ma paneks nad ette või ma paneks nad pähe? Pähe. Kõik panevad need pähe endale. Karreerad, karreerad. Sul on... Mul on Max and Co. Mul on ka Max and Co. Sellel samusel. Aga mul on Gucci. Hendrikul on ka Gucci ja nagu näha, siin on uhked brillid liikumas. Inimesed juba nõuavad. Erakordselt nõudlik tippfotograaf kruvib pinge lakke. Tuli mingi jutuga, et mis on tema parem näopool. Mul miski pärast tahab nagu pisardama hakata. See, noh, mind ei huvita. 30. Inimesed juba nõuavad. Väga enesekindel. Ma olen tugev, jõuline, enesekindel. Aga mitte ainult. Ma olen südamete murdja. Kuidas läks? Mul läks hästi. Mul läks hästi. Tüdrukutel on veidi raskusi kontsadega kõndimisel. Et siin oli ikka näha, et ma saan aru, et on raske kõndida külmas ruumis, aga sa oled modell, sa pead kannatama kõike, mis sul on, kohanema sellega. Et selles võtts mind pisut häirisid need kõverad, värisevad jalad. Saladus. Kristina ja Kevin on saamas läheduseks. Hakkab looma, jah? Hakkab looma. Šokk. Meil on siin üks siuke printsessike. Aule. Ma käin kuda alla ära, siis ma tulen. Stefani tema nähvab ka kogu aeg kõigile. Ma arvan, et sa oled esimest korda. See on nagu niimoodi. Meile näidati pilte erinevatest modellidest 60-ndatel. Alati on teil nagu natukene kergem, kui teil on nagu konkreetselt olete välja mõelnud, et kes te olete ja mis te teete.
et lihtsalt ei ole see, et, et te lähete sinna kaamerate siis hakka midagi tegema, see on kramp. Et ma arvan, no näitan teile, mis on üks 60. Aastate ikoon. Pikad soengud, siis pikad silmad, suitsutamine või midagi sellest, et nad olid rohkem hipster style. No siuksed tüdrukud läksid, lüppisid autosse, nendel oli, no, nendel oli siirad ükstas, kõik kuhu nad jõudsid. 60. Olid selline hästi vaba, et inimesed reisisid, et ilma sihita. No sõitsid näete jalg rattaga. Lihtne elu. Et mõelge välja, et kes te olete ja kus te tulete, te võite välja mingisuguse endale mõelda välja sellise fiktiivse tegelase. Riiete valimine annab punase hoiatustule. Siit tulevad kapriisid. See sina saab rohkiski selle. Oota nüüd, oja seis. Ma olen peaga lahe ju. Jaa, no vaja, on süga tegelt. Et sa lõpus seda ma kannaks isegi. Ma vastaks kohe. Osta! Osta, seda osta. 68. 180. Sa tunned? Ma tunnen ennast väga hästi. Mulle tundus, et sa eile kaotsis stuudios oma närvid. See on täiesti okei. Ja see näitab ainult seda, et sa tõesti hoolid oma võimalusest ja sa tõesti tahad saada modelliks. Nad hoiavad mind minu mõnest vähemalt, nagu ma näen. Nad on alati öelnud mulle, et mul on potentsiaali. Täna avaneb uus võimalus nii sinul kui ka kõigil teistel enda modellioskuste proovile panemiseks ja edasi arendamiseks. Eesti üks suurim teedehitusfirma Rev2 Group on palunud meil teha endale kampaania fotod ning loomulikult olete peaosades teie ise. Tänasel fotosessioonil juhendavad teid tõesti oma ala tipptegijad. Eesti üks kõige staažikamaid ja hinnatumaid tipstiliste Kerli Tinn. Ning samuti väga staažikas ja hinnatud fotograaf Kristjan Lepp. Ja nende nõuandeid on teie püha kiri. Tänase pildistamine teemaks on teekond, kuidas keegi selle enda jaoks sõnastab, välja mõtleb, lahti mõtestab. Ja me lahendame selle kõik siis niimoodi 60. Aastate stilistikas, beatnike, road movie stiilis. Mõelge sellele feelingule, sellele emotsioonile, kulgemisele, väljendusrikkad silmad, sisukus. Ei taha näha mitte ühtegi tühja pilku. Breakfast at Tiffany's. See film tuli mulle meelde, et ja see meil üks tüdruk Aule, ta oli ka täiega tema moodi, selle näitleja moodi sealt filmist. Mul läks nagu auto katki, siis ma ootasin, et nagu keegi tuleks vist, aga kedagi ei tulnud, siis ma pidin nagu moodi poseerima. Sa ootad kedagi kauem ootama. Kus ta on? Pidi tulema. No tõesti niimoodi, jah? Jah, täiesti nagu natukene isegi põrnitse. Kas sa kuuled mind? Kuuled mind? Okei, ei kuule järelikult. Oli käega ka, noh. Jah. Ära väga kiisuks mine. Jah. Ei. Ole tõsine nüüd hästi. No nagu reaalselt vaatagi, nagu kes sealt tuleb, sulle peab kohe keegi tulema. Ja. Kaua võib, kaua moota. No sellise näaga. Ja sul on püss autos. Jah. Võiks peegli ees erinevaid ilmeid harjutada. Minu võidu võimaluse, et selles saates tänase pildistamisega on, ma arvan, et paranesid väga palju. Nõrk külg oli see, et
tuli mingi jutuga, et mis on tema parem näopool. Ma tahaks, ja... kui võimalik, ma ei tea, kas kuidas teema kustada. Tahaks olla vasak külg teie poole. See, noh, mind ei huvita. Põhiprobleem ikka oli see tuul. Silmad läksid vesiseks, tahtsid küll lahti hoida, aga ei saanud. Ja silmpunni, silmpunni. Pärast tahab nagu pisardama hakata. Vaatad, korraks sekund ja siis võid jälle kinni panna. 1, 2, 3. Mene pisarad, hoia kinni, hoia kogu. Tahab tulla. Ja tule praegu, sa oled tundu. Hoia silma kinni. Sõnne märgi Jürgen Weberi assistentiks või? Ei, ma lihtsalt tahan selle lõppude lõppu selgeks saama. Tuleb välja või? Auto meeldib mulle väga, isa sõidaks küll süksega ringi. See on natuke vale kujuga, Sooni äkki paneks selle kübara või? Pane siis kübarasest. Okei. Okay. See on natuke... Vaata seda ka. 1, 2, 3. Ma näen, sa pead nüüd hakkama küsima, et kas sul üldse on ja Kevin hakka vastama. 1, 2, 3. Kui ma loen kolmeni, siis te naerate korraks laginel, aga Hääle. Silmi kontrollige. Kaamerasse ei vaata natukene üksteise poole. Häälega, noh, see ütleb nagu pildile, et see kõlab no, tõesti jaburalt, aga noh, sest ha-ha-ha-ha-ha-ha-ha-ha-ha. Teeme ära. 1, 2, 3. Ma olen natuke tagasi hoidlik, et Kevin tegi hea nalja. Meid on üks pool nilbe, nii. Ma arvan, et tänasel fotoshootil mul oleks päris hästi. Mulle see nii-öelda on the road teema meeldis väga. Ja auto oli ka hästi ilus. Kui see võib-olla nii palju ei maksaks, ma sõidaks ise ka sellisega. Pea seal kaelaotsas ei käinud päris nii, nagu mina tahtsin, aga võib-olla ma ka vähe utsitasin siis. Kas oled siis nagu kõige parem jälle või? Eks paistab. Kivin, sa pead haigeks jääma. Noh, siis Kristina hoolitsema eest. Kristina, sa pead hoolitsema Kevini eest, ta on pea valutab. Sa pead tulema talle peamassaaži tegema. Sina moodid pead. Kuningas. Näete, meil on siin modelli kuningas. Selline emotsioon, et keegi õikas sind ja sa vaatad tagasi. Ma lootsin ikka, et ma saan autoga pillistada, aga ei saanud. Aga proovi seda juuks panna kui kõrva taha vaata, ja võt nii. Ma pidin siin selle ebamugava selle äärele toetuma. Kui modell on milleski pettunud, ta ei tohiks olla pettunud, sest tema töö on mitte pettunud olla. Ei, ma ei võta. See ei olnud minu teema võibolla. Ma ei oskan kuidagi sisse elada sinna. Ma ei nuta. Ei, seal see tuul puhus vaatas mul igalt pidi seal. Mustiti sinna. Tulid mingid kordsud, või? Ei tea. Mul oli samamoodi. Kõik pisarad lendasid siin. Mul ka, mul mingid. Mina olen siin päikse käes hommikul 9-st õhtul 6-ni. Ja mul pole kuskil vigiseda järelikult ka keegi, kes on päiksekäesse tunda, aga lihtsalt ei vigise. No ma loodan, et ma sain mingi hea pildi, aga ma ikkagi kardan, et äkki hääletamisel ma olen üks viimastest see kord. Põhimõtteliselt sinu pilt ongi, sest sa hakkad kättega juukseid eest ära võtma, on ju? Ja. Põhimõtteliselt otse, aga natuke näevate külge. Ja sa pead silmad suureks ajama. Ma vaatan nagu jõlli. Ta on... Väga huvitava nagu näoplaaniga, väga huvitava karakteriga. Kuidas teiselt poolt siis on parem? Kuidas? Kui nagu teiselt poolt teha, et siis on nagu... Oota... Kas sa näed teiselt poole vaadata? Jaa, teiselt poole on palju parem. Ja üks probleem oli ka, et päike paistab silma, teeme teistpidi, et... Aitab sellest lausest, et päike paistab silma. Et noh, siis on juba teiste inimest otsustada, mis pidi me teeme midagi. Sul on põhimõtteliselt see tunne, ma ajan su alla. Nii. Ma ajan su alla, no jäti pea, no... Ta, absoluut, siis jeskalka sekund. Me
kiri enesehinnang vajab tõstmist. Kaks esimest pilti ebaõnnestusid täielikult. Kas kolm on kohtuseadus? Ja mida arvavad sellest kohtunikud? Ma loen kolmen ja siis sa hüppad ja sina passid minu. Sa oled vist veel rohkem rooli puhul. Ja mina loen kolmeni. Üks, kaks, kolm. Suud natuke vähem lahti, et aga karju ikka, aga mitte nagu ooperilaulja, vaid nagu hirmund inime. Ja põlv hästi kõrgele esimese sammuga. Ja üks, kaks, kolm. Põlv hästi kõrgele esimese sammuga. Ja üks, kaks, kolm. Ja nüüd te jooksu mitte balletti. Nii. Üks, kaks, kolm. Aga nüüd just tuli nagu. Ma ei julge enam ennast väga kiita, sellepärast, et ma esimene fotosessioon kiitsin ka, et ma olin ikka nii tubli, aga kõik oli nagu väga-väga halb. Nii et ma arvan, et ma lihtsalt loodan parimat, aga ei ütle, et parim oli. Ma ei näe enam ka midagi. Tagant, vaata taga pingile, vaata ära natukene, jah. Jah. Ma arvan, üks minu tugevus on see, et mul on hästi suur tahe nagu teha modellitööd ja kindlasti ka pinge taluvus. Ma olen siin kõige vanem ja ma arvan, ma olen siin kõige kogenum. Ma usun, et tänase päeva saak oli väga hea fotosessioonil, et see on raske valida head pilti, sest nii palju häid pilte sai. Sul on hea nagu. Täna jah, tuleb nii välja, et pean olema Sandro värjus. Võibolla tahab natukene liiga kaunis mees olla, et tegelikult tas võiks olla mingit robustsemat tahku. Henrik mulle täitsa meeldis, ta saab mingit veetlevat inatust. Mona, tema sai teha Keviniga koos pilti, tegi eraldi pildi ja siis peal seda, kui meie näiteks koju oleksime, ta ei veel sinna pildistama Keriliga. Minu arvan, see natuke ebaõiglane, et mun ei saab rohkem pildistada. Ja vaadake siia! Jah, nii mõlemad koos ja niimoodi vaadake mõlemad koos siia. Jah, läks. Jah. Ma loen kolme, nii kolme peal on lihtsam. Minge. Üks, kaks, kolm. Jah. Millal on väga üleval. Sellepärast, et täna on selline fotosessioon, kus ma saan rohkem naerda ja olla selline lõbus, nagu ma tavaliselt minu karakter ongi. Ma ei tea, ma olen täna nii õnnelik. Võrreldes eilsega. Ma olen vist väga tujukas inimene. Tänane päev oli pikk. Ütleme niimoodi, et üllatusin nagu positiivses mõttes, et muidugi neid ei saa võrrelda profidega, eks ju. No loodame, et äkki tuleb siit uus Karmen Kass või Karmen Pedaru, et materjali ja potentsiaali on. Pärast pausi. Tänagi langeb kellegi pea. Kas lahkuja on keegi suurtest tiivadest või hoopis üks liiga enesekindel prints? Modellid. Minu ees seisab 7 tüdrukut ja 3 poissi. Ka täna lõpeb kellegi teekond siin saates. Ning selle otsuse teeb meie auväärne, aga karm žürii, kuhu kuuluvad Eesti moefotograafia legend Toomas Volkmann. Moeajakirjanik ja turundusekspert otse moepealinnast Pariisist Urmas Väljaots. Meil on täna ka erikülaline. Kohtunikuks on stiilikuninganna Kerli Tinn, kes on õppinud kostüümikunstnikuks Londonis ning riietanud kõiki Eesti kuulsamaid staare. Ning tuletame meelde, mille nimel te kõik siia võistlema olete tulnud. Modellileping maailma ühe edukama ja mainekama agentuuriga Major Paris. Sõidu ja elamiskulud Pariisis katab top modelsi agentuur.
Soovi korral võib võitja liituda ka Meitšeri filiaaliga Moemekas Milanos. Eesti tippmodelli päralt on müüduima naisteajakirja Cosmopolitan esikaas. Triobet lennutab võitja koos kaaslasega Londonisse, kaasa elama aasta kõige oodatumale matšile Eesti ja Inglise koondiste vahel. Täna hakkame hindama teie viimast fotosessiooni, mille tellijaks oli Eesti suurim teedehituskontsern Trev2 Grupp. Ning teie ülesandeks oli neile teha fantastilised kampaaniapildid. Teid pildistas nimekas fotograaf Kristen Lepp ning teie stilistiks oli Kerli Tinn. Inspiratsiooni saime me siis 60. aastatest ja teema oli siis road movie. Kuna pildistamise päeval oli kuumust üle 30 graadi, siis oli see kõigile teile väga keeruline ülesanne. Kes selles katsumuses põrus ja kelle see õnnestus? Sandro, sa oled liiga endasse tõmbunud. Ärka üles, Sandro, see on praegu siin sinu võimalus. Proovi tulla ka meiega samasse maailma. Alati, kui ma vaatan, ma tekib selline küsimus, et no surnud ta ei ole, aga kas ta on elus? Kui ma vaatan seda pilti, ma nagu näen siin täiesti murdosa muutumist, ehk siis peaaegu mitte midagi, eks ju. Sul ei saa olla ainult üks ainus trump, et on vaja midagi muud just. Et me tahame seda teiseks karakterit ja seda nagu ootaks. No, ma ei saa oodata igavesti paraku. Kaks pilti ja rohkem ma ei viitsi vaadata, sest see on igav. Kristina. Noh, kui ma mõtlen tagasi kõik 50. lõppu 60. alguse filmid, siis ma näen seda täiesti siin. Päris kindlasti ei annud sa seal 100%. Mis nagu mind häiris oli selle sessiooni puhul see, et kui mina näitan sulle ette, mina ütlen, et näe, tee niimoodi. Fotograaf ütleb, näe, tee niimoodi. Ma ütlen uuesti, vaata, tee näe nii. Fotograaf ütleb, tee nii. Ja sina teed nii. Kui mul on peale sinu veel 10 tüdrukut ja ma olen 10 minutit koos fotograafiga, me oleme, noh, sina oled siinpool kaamerat, me oleme siinpool kaamerat ja sealt ei tule midagi, siis ma ütlen, ja taega. Sest et see business, kuhu sa tahad minna, sul on kõik eeldused selleks olemas, on nii karm. Aule, no mina näen siin ikka seda hirmu esimesena veel. Et esimene mõte, kus on draama? Kas sa mõtlesid enda jaoks mingisuguse karakteri välja või? Ei mõelnud. Ma nagu püüdsin süveneda selle pildi teemasse. Mis see oli? Et mul oli auto katki läinud, siis ma pidin nagu kaugustesse vaatama. Sul on väga palju eeldusi, et saada väga-väga tugevaks ja heaks modelliks. Ma saan aru, et sa oled kõike seda teinud väga vähe aega. Aga tõesti see, et mõtle mingisugune stoori enda jaoks välja, sul on endal kergem. See, et sa mitte millegi peale ei mõtle, see on sul silmist näha. Nüüd astu palun ette Stefani. Sa juhendasid fotograafi ja ütlesid talle, et see nurk või see nurk ja seda nurka peaks sinust hoopis võtma. Ei, ma küsisin. Ja te teete kus poolt? Tahaks olla vasak külg teie poole. Sealt. Sealt. Oh, super! Siis ma olen täitsa nõus. Näed, vaata. Sa küsisid? Jaa, sest ma tahtsin paremat pilti teha ja ma ei teadnud, kuidas täpsemalt võiks olla. Võib-olla ma küsisin üle liia palju küsimusi. Ma vabandan. No oli küll, et see nurk on mul parem. Võtke mul niimoodi. Ma arvan ise, et mul võib olla see nurk parem. Mille põhjal sa seda arvad? Sa ei ole üldse tuntud modell. Sa ei ole seda tööd veel teinud. Sina ei tea neid asju. Sa ei ole nii maailmakuulus modell, kes saab endale öelda ja lubad seda. Et võtke mind nüüd selle nurga alt, et see on kõige parem nurk, et nii ma olen kõige parem. Seda teevad Mariah Carey ja Paris Hilton, kes on veendunud oma vulgaarsused. Neil on alati see nurk parem. Vaadake Mariah Carey ja Paris Hiltoni pilte netist. Nad on alati ühe nurga alt. Nad arvad, nii ongi hea. Sul ei ole paremaid nurki. Sa istud ja hakkad tegema seda, mida palutakse. See pilt mulle hästi meeldib. Mulle meeldib see, noh, mingi näitlealik karakter. Sa meeldad siin Julian Moore'i. Kerli, astu palun ette. Kas see, et sa hoiad modellimajas oma ette, on ka sellepärast, et sa oled nii väga nüüd keskendunud oma võidule ja oma sellele eesmärgile, mis sul siin on, või häirivad siin ümberringi olevad inimesed? Mind ei häiri mu seltskond, aga on hetki, kus nemad nagu on koos ja on, aga mina võtan oma raamatu ja lähen eemale ja hakkan seda lugema või ma ei oska öelda, miks ma vahepeal olen omaette olnud, aga eile ma olime koos ja mul nagu tundus, et see on õigem, kui ma üksi kuskil nukrutsan. Kasuta seda 10 minutit, mis sul on kaamera ees maksimaalselt ära.
ärge tulge niimoodi till alla, trall alla, fotograaf hakkab ütlema. Mõelge enda jaoks väga konkreetselt välja, mida te teete, mis nägusid te teete. Pakkuge palju erinevaid nurki, erinevaid emotsioone. Ärge kartke teha midagi veidrat kaamera ees. Et jälle eeldused kõik on olemas, aga lõputult ei ole võimalik kedagi kogu aeg juhendada. Ärge minge kunagi kaamera ette fotograafi, stilisti, kliendi aega viitma. Hendrik, ma olen kuulnud, et sul on modellimajas uus lemmik tüdruk. See on küll huvitav. Ma väga loodan, et see naiste maailm sul pead testa segamine jää. Jah, sellega oli natuke probleeme küll alguses. Aga ma vaatan seda pilti siis. Siin on sellist nagu murdjat ja elukogemust ja sellist teadmist. Et ma ei tea, kas sa feigid seda või sul ongi tegelikult need luukered seal kapis juba olemas. Mul on neid päris palju. Väga hea oli Hendrikuga töötada. Mina töötaksin Hendrikuga väga hea meelega veel kord. Jätkame Moonaga. Selliste perfektsete kehadega ja nägudega inimesi nagu teie on nii palju, et te peate toppelt pingutama. Aga minu jaoks seda natukene väheseks. Te olete, nagu ma vaatan seda pilti, ütleme Moona, siis sa oled natuke igav mu jaoks siin pildi peal. Ma saan aru, et sa ei mõtle mitte millegi peale siin pildi peal. Järgmisena palun astu ette Kevin. Sa jätkad samas vaimus naiste võrgutamisega. Et kas ka ise oled juba mõelnud, et sooviksid hästi aluspesureklaami näiteks? Ei ole väga mõelnud millegi peale. Kui sa tead David Beckhamiga neid lõhnareklaame? Et oled sa näiteks kujutanud ennast sellises rollis ette? Jah. Ma ei saa sinu käest nõuda sellist elukogemust ja teadmiste pagasid, nagu on 25-aastasele, 30-aastasele või 40-aastasele mehel. Aga sul on potentsiaali, see kõik toimib, aga jälle kasuta maksimaalselt seda aega. Võta see enesekindlus endaga kaamerate kaasa ja ära mitte kunagi seisa žurii ees käed püksi tasku. Aga järgmisena palun Liise. Sinuga meil on täpselt sama mure nagu Sandroga. Sa oled nii tagasihoidlik ja nii arktüüp. Sa jääd absoluutselt kõigi teiste osalejate varju siin praegu meie ees seistes modellimajas, et su iseloom on nii vaikne ja arglik ja eksinud pilk. Suurepärane töö kaamera ei saanud, et ma ei tea seda, et kas sa teed seda teadlikult või juhtus see lihtsalt tuli välja. Kuidas see Kerli kohapeal sulle tundus? Mina võin küll öelda, et minu jaoks oli üks kõige intrigeerivamatest tegelastest. Sul ei ole isegi mitte õrna aimu, kui hea sa kaameras oled. Kaadja. Mulle hästi see meeldib, see suund kuhu poole see liigud. Kas see just nagu perfektne on, aga see mulle hästi meeldib. Vapustav, tubli trükk. Aitäh. Armsad modellid, me oleme teie tööviljad üle vaadanud. Ja siin hetkel enam midagi rohkem parandada ega muuta ei anna. Läheb karmiks välja hääletamiseks. Kristina. Pakkusime talle välja niisuguseid ärevamaid nurki ja ei tulnud. Aule. Samm edasi, aga need sammud on jube aeglased. Ja kuidas te olete rahul Stefani edusammudega? Temas on seda intelligentsust ja ilu on, aga intriigi on natukene nagu vähe minu jaoks. Kerili. Ma ei tea, mis temast võib üldse tulla. Ta on hästi motiveeritud. Tema on nüüd see tüüp, kellel on 99% tööd ja 1% annet. Liigume edasi Kevini juurde. Algmaterjal on hea, vaata, siin tuleb ju juba, vaata, kui sa siingi vaatad natuke mingit karakterit asja, aga ei saa ju ka 17-aastaselt nii palju nõuda. No jah, lõpuks meie saate saab otsa. Enne kui meie jõuame kedi võtta, on ju. Liise. Liiseke. Täiesti uskumatu sessioon. Kaadja on tulnud siia saatesse väga konkreetse eesmärgiga. Õppida, areneda ja saada Eesti tippmodelliks. Ja seda näha igal tema fotol. Ma arvan, et koju läheb tema. Jah, nõus. Minu ees seisavad 10 noort inimest, kes kõik jagavad ühte suurt unistust. Saada järgmiseks Eesti tippmodelliks. Kellegi jaoks see unistus täna puruneb. Minu käes on alles ainult 9 fotot. Hendrik, palju õnne, sul oli ka parim foto. Liise. Stefani, ka sina jätkad võistlemist. Järgmisena jätkab Aule. Väga tubli, lase samamoodi edasi. Kerili, anna meile veel rohkem. Aitäh.
Kristina, palju õnne, sa jätkad võistlemist Eesti tippmodeli tiitlile. Kevin, sa oled väljaspool ohtu. Kaadja, taas kord vapustab foto jätka samas vaimus. Sandro ja Moona, palun astuge ette. Teie olite ju seekord kaks kõige nõrgemat. Moona, sa kukkusid seekord väga kõrgelt. Sa olid eelmisel korral kõige parem. Sandro, sa oled esimene meestest, kes on siia meie ette jõudnud nõrgemate sekka. Sinu puhul on loodus annud sulle modelliku välimuse. Kõik on juba nii-öelda olemas. Kuid sinu iseloom ja karakter kahvatub selle kõrval. Kas täna lahkub esimest korda noormees või hoopis neiu, kes tundus meile alguses nii tugeva konkurendina? Eesti tippmodeli tiitlile võistlemist jätkab. Sandro. Tule oma kapslist välja. Näita meile seda karakterit. Tahame näha sinust nii palju rohkem. Aitäh. Ma tahaksin öelda, et ma olen väga tänulik selle kogemusele. Ja ma olen nii õnnelik, et ma täiega tuttavaks olin. Ma ei uskund, et ma nii kaugelegi jõuan, et ma olen rahul ja ma jääb, et lihtsalt emotsioonid kõdagi lõivad kõik järsku välja. Tegelikult võtsid oma maskid eest ja rääkisid, mida nad tegelikult asjadest arvavad. Ma ei usalda inimesi ja ma tõrjon neid, sellepärast ma ei lase kunagi enda ligi enam kedagi. Ma olen hästi nõrk tegelikult iseloomus, kuigi tundun tugevana, et mul on nagu kaks poolt. Mind kiusati tehti mulle väga palju hoigat ja peale seda ma ei lase mitte kedagi. Ja sellepärast ma ei suhtle teiega. Ma ei usalda teid, ausalt mitte kedagi teist. Ilmsiks tuleb mõnigi sünge saladus, mis näitab kaasvõitlejaid korraga täiesti uuest küljest. This is a man's world. But it wouldn't be nothing. Kes on modellistuudio selle korra kõige teravam nõelaja? Saame teada kohe algavas saates Eesti tippmodel täiega, kanal 11. Man made the ark. This is a man.